Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruháñcor Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorí. Toi yián tó asé añárar uggwá báiye asé ekkán video ainné de dahá zar. Toi macállah, tabarakallah. Báiye asé mehénnot goríyore zibá ARNC buli hoiyore Bangladecór mazé ehón party baindé. Íbar zimmadar óiye de Thungking. Toi gura báiye asé Thungking tarár ARNC roite, Thungking roite lamba fen ódde baiththá fen dunúa kúli diyé de dahá zar. Toi honó Ruháingga báiyainde zaiyóre ekka ítarar ARNC roidde Thungkingor fen no fiñdá dita bála óito añár lagen. Te ar ze juan ókkol, murubbi ókkol, zune buzí no faródde asó, toi e video asé ahérottú fúnile onora buzí faribá. Ahérottú mazé ziyán niki video lastor mazé zibá sual dóijje, íbar mazé ekkuare Thungkinge mobail haçi di félaiye, kol maijjé de ére. Toi haçi kiyólla di félaiye de, bazi giyói de. Fua ibáye hoódde lamba to hotá hoiyé, onora beggúne Ruháingga zubanot buzí faribá. Lastottú zai hoódde ki, ze Mog bagiye niki añárar loi beci lamba thaim dóri añárar koumore mari aiyér, añárar mein personal ducmon óiye de íba Mog bagi. E Mog bagir loi tuáñra ARNC r beggúne de asé, tuñí ARNC r zimmadar ói baade, ítarar loi hotá hoiyóre Ruháingga koumor hál tuwaiba buli hoór, ibá hondilla hotá? Bormar militarittú are ducmon óiye de fua ibáye hoódde, añárar mein ducmon óiye de Mog bagi. Añára hoóidde ki militariye zulum goijjé, zulum goijjé no, militarir gáñthir mazé accíl de yó beggún Mog, fulicor gáñthit accíl de yó beggún Mog koum. Te úne de asé añárare militarir bóona di di lamba thaim zulum gorí aiyér, kintu ehónor thaimor mazé Bormar hókumot uddá nái. Hondilla gorí añárar koumore zulum gorédde Arkanot tái no fare fán. Toi endilla zulum gorédde thaimor mazé yó tuáñra de asé nuwa party bañdí, ARNC bañdíyore, Mog bagir loiyóre miliyóre de asé tuáñra Ruháingga koumor hók loiba hoódde íba hondilla biyakkoilla hotá. Ín direct hoiyé diya Thungkingore, Ruháingga zubanot. Onora fúnile cúndor gorí buzí faribá. Lastottú mazé Thungkinge mobail haçi di félaiye. Toi yián hoitó saidde, mor Ruháinggar youth, mastor ókkol, juan ókkol, tuáñra party íbar fuñde fuñde hon hísafe, hon ahol loi, hon biyakkolor de asé buddí loiyóre duñródde. Íba Mog loi milibálla, Mogolla ham goríbálla, Mog bagir de asé forma bazari goríbálla, Mog bagir de asé modot goríbálla nane party baindé de yián to sáf gorí buzá zar Thungkingor hotáttu. Zune buzí no faro, video ibáre fúni aró buzí sóna. Mog bagilla baindé né náki Ruháingga koumolla baindé ARNC? Fua ibáye sual goijjé de, sual guñça fúni sóna. Thungkinge hotá hoibó de, guñça fúnile buzí faribá. Tou zodi ahol no táile buzíba de tuáñrar matár mazé ahol zodi tou no dóti gile video ibá fúniyóre tuáñrar matár mazé kuñre muti diyé de yián buzíba de. Tou zodi ARNC sát di zodi ham goródde óti gile. Etolla hoitó saidde mor báiyain, zibá Arkanot ham gorér, íbare loiyóre ham goró na. Íbare loiyóre mili miliyóre guruf ókkol banai banaiyóre alok alok óna dorhar bóille. Tuáñrattu gom no laile íbar matahát óiyóre tuáñra gín tuáñra goliyóre ham goró na. Arkanot agóilla nogóli Mog bagire maron sára honódin Ruháinggar hál hodiyán niyeli no aibó. Ebbe guarantee diya. Te eén thaimor mazé yó habos loi, holom loi, fuain hodúnoré ól-sól gorí, gura gura mastor ókkol no buzér, íinoré de asé demak hái hái, habos odde holom dahái dahái, guruf bani bani Bangladecór keme keme Ruáingga koumor hók tuwodde niki? Aró intarviur mazé doódde Mog bagir loi milibá. Mog bagir fúñdot de asé giyódde no rakér, maredde. Buijjó né? Bicí thaim no táibo. Tuáñra Mog bagir loi milite milite Mog bagi fúrai zaibói. Sobor goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár uggwá youth báiye de asé ekkán clip sibi de, añár uggwá báiye clip ainné. Sual de asé, goitte goitte akérottú toi itará furan cíyana, noiya cíyana no, tuáñra zeto cíyana gorí tará cíyana. Hámaka Ultha dibálla lasor moto óiye óiye hoiyóre haçi dibálla hom farar de fusár loiyóre. Kiyólla, ítara ot faiye. Ot faiye, ot faiye, baice ot faiye. Iín kiyólla fusár lodde, kiyólla hoódde. Ehón ítara iínor maána óilde, Mog bagi loi mila foille Mog hókumote noó. Mog de eggúa bagi. Añára Ruáingga ziín de asé, policy kelar ziín de asé, matá matá asé, ítarattú kiyólla Mog loi, Mog e hono, aijja hono pine giya gorí no fare, ekka sira gorí no fare na, thain sira gorí no fare na, dec banai faijje. Ítarar loi kiyólla mocora gora forer. Ehón to ítarattú añárar ziín activist ókkol, ziín decór baáre ziín guzorer, ítara to añárattú faida loiyóre, taráttu miting boiyóre, añára yián goli zainniya foti dorozat, añára de asé tuáñra entú maro. E huá foredde thaim. Héçe amoto Mog loiyóre, Mog bagaba ítarar bafor loiyóre miliyóre uggúa ham gorí hoódde na Mog hókumot, na Mogor de asé ekkán cis ítara mukammal no loiye. Na ítara de asé tuáñrare giya der. Toi kula hale zedún genocide goijjé, ín bútore beggín to Moge goijjé de. Toi Mogor policy íba mazé de asé Borma fori giyé de. Bormaye to hono policy íba loiyóre goijjé de. Genocide to Moge zai goijjé de. Toi yar mazé añárattú baba sinta beci goron sa. Toi Allah taala hedayet douk. E activist ziín ókkolore, ziín naki dua haiya, ziín naki nizor nam de asé, aijjó musolman nam di no fare de koum ókkol, youth ókkolar, duniyar muntu Ruáingga koumolla mater. Íba haró fua aññí falana hoiyóre Ruáingga nam di no fare de uggúa, íba Ruáingga sinno dibo na, íba to hámaka Mog, Mog tuáñra foribo na. Allah, ítarare hedayet de. Zodi hedayet no dile, duniyaittú nizor koumoré zendilla ei Mog bagi ókkole zulum goijjé, héndilla Mogor fúañti ítarare hácor goríbolla dua goró. Buzó na? Yiánor mazé Mogor fúañti hácor goríbolla dua goró inore. Kiyólla? Iín manúic de asé, sinno gorí felo. Kiyólla hoilé añárattú ehón ki zorurot? Ki gorá foribó? Oktoye ki mager? Oktoye ki mager? Oktoye ki gorá foribó? Ehón añárattú na hókumot asé, na kessú asé. Añárattú zedún ziín baáror decór mazé, zedún Yurop, Amerika óite, zedún Eciyar mazé ziín gorér, ítarattú uggúa sólluk goríyore, añárattú uggúa komiti baniyóre, nizor fighter zibá asé íbaré, ar mottó uggúa noiya banaiyum, en banaiyum, en no. Fighter zibá asé íbaré tuáñra maro, añára entú ham gorí en hoiyóre. Beggín miliyóre ham gorá foredde thaim mazé zodi ar mottó zodi Mog loi mila forer hoilé, kuffaror sáñt diyóre kuffaror loi hotá hoó forer hoilé, ínottú iman asé né? Allah hedayet douk inore. Ya Ruáingga báiyain, beggíne dua goró. Allah zodi hedayet no dile, zedún activist gorér, e koumolla, koumoré besibolla, koumoré añára najat faibolla buliyóre añárar zibá Arkan Celebration uiththé íba, koumor najat faibolla, koumor de asé mumikká zaibolla buliyóre ham yián gorí aiccé. Te aijja koumor sin forichoi zettúr ettú foóñssi, zettú mazé ziyán monzile moksud zettú foóñssi goi. Te ehón ar ítarattú fetfetani dóri giyé goi. Te tola báiyain, dua goró Allattú. Allah taala añárar báiyaindóre hefazot gorouk, añárar Abid sábore zoldi rehái gorí douk, dua goró. Toi Allattú beca beci mago, Allah taala de asé añárare kamiyab goríbo. Toi Ruáingga báiyaindóre uggúa, zedún ziín niki youth ókkol uçíyore, fighter loiyóre, incállah, mumikká ham gorí zaiyé de óile incállah añárar hók añára faiyum. Toi incállah becók, Mog Buddhist ín Arkanor zobinottú dá foribó. Ítarallá honó mocora nái. Zeén añárar maa boinoré aijja zodi ítara Bormá zargói de sulam ba zodi añáráre zodi zulum no goittó, añára buzítam de añárar loi ítara ham goríbo, fúañti táibolla. Lekin ítara beci issá zulum Bormá koumottú aró, hókumottú aró añáráre ítara zulum gorí añáráre nelaibolla, 100 mazé 100 añáráre nelaibolla kucíc goijjé de. Toi ítarar loi añára miting boiyóre hoilé yián beci bul. Toi buzí faijjó buli acá gorí. Allah taala beggúne dua goró, incállah. Assalamu alaikum.